Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akhil Karim, tuñí sual goijjó de, añár hásor mazé, íbar juwab mazé, onorár hásé duwá hádis pec gorír bi taufiqin minallah. Tuñí sual goijjó de, musolmanoré honókkan tuhumot diyaré kotol gorón, ya jasus buli hoi kotol gorón, yíanor hókum ki? Ikhwanil keram, kotolor masala mosle hoddé hín bicí asan masala no. Ekkán jan fúrai felon hoddé yían bicí cúñço hotá no, yían Allar nozdík bicí boro. Ar jan hínoré kotol goríbolla buliyaré bout bicí corut corait ókkol asé. Inor mazé woliyul amor asé, inor mazé kibarul ulama ókkol asé. Ín beggúnottún tahkik gorí saá foribó, saáiyaré baade woliyul amore ejazot dilé toi kotol gorí fare de. Kiyólla kotol hoddé yían bicí boro de, tolla Allar nozdíkor mazé. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis corif mazé boyan goijjé de, sóhi hádisor mazé asé. Allar nobi hoiyé de, "Lazawalud dunya ahwanu alallahi min qatli rajulin muslim." Duniya yían hótom on, yían Allar nozdík bicí asan, uggúa musolman kotol gorónottún aró. Tóile uggúa musolmanoré kotol gorón yían bicí dhoóñr ekkán jerima. Hétolla ze honókkan tuhumot diyaré musolmanoré kotol gorón yíanottún de asé basibólla kucíc goró, yíanor mazé córik no óiyo, yíanor mazé mocora no diyo. Musolman kotol gorón yían asan no. Bolke arek hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Law anna ahlas samai wal ardi ishtaraku fi dami mu'minin la akabbahumullahu fin nar." Íba Tirmizir hádis, yar agottú hoiyé de íba Kutubus Sunanor mazé asé, illa Abu Daud. Tóile e hádis íbar mazé lamattú diba hoijjé, íbar mazé hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, zodi ahlus sama, asmanot asé de hín, zominot asé de hín, beggún zodi uggúa musolman mumin banda kotol goríbolla ettefak óiye, córik óiye de óile, Allaye beggúnoré oinor mazé fura dibo buli hoór mumin íbar bodolar mazé. Hétolla ya ikhwan, fi masalatil qatl ittaqullah, ittaqullah, toratori no goijjó, joldi no goijjó, inor mazé uggúa muminoré kotol goríbolla, tora botora doilla borilla tuhumot diyaré kotol goríbolla buli kucíc no goijjó. Allah tabaraka wa taalaye añáráre beggúnoré basouk. Añára uggúa musolmanor muhtaj, añára hasan ka musolman ókkoloré kotol gorón, héndilla de asé tuhumot di kotol gorón, yían ekkán bicí dhoóñr jerima. Allah tabaraka wa taalaye beggúnoré basouk. Onorá adoror báiyain ól, mazé mazé en perecanir hóbor ókkol fúna za, dile ebbere bordac no goré, koumor bútore haçahaçi, maramari, koumor bútore fathafati, eddaye itará lorar, ar eddaye itará lorar, la hawla wala quwwata illa billah. Ó báiyain, añárattú ki asé? Añára decán hárai félailam, añára woton hárai félailam, añárar guccí beradar hárai félailam, añárar fuain hárai félailam, mal doulot hárai félailam, yar bade din hárai félaile, ó Allah, keén óibo de obosta? Ó musolman báiyain, ar uggúa musolman báiyore kotol gorón, maron, beizzoti gorón, bilkul haram, córiyotor mazé bilkul jaiz nái. Kiyólla Allah tabaraka wa taalaye insán zatire bicí mukarram banaiye. Allaye Kuranor mazé hoiyé, "Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Allaye insán zatire mukarram banaiye. Insán zatire Allah tabaraka wa taalaye rizik diye de hondin atyab, bicí halal rizik. Ar insán zatire Allaye zedún mohluk banaiye, beggúnor ottú mukarram banaiye. Alhamdulillah. Te hétolla honó uggúa maincé insánore, uggúa nofsore, ekkán nofsore kotol goittó saá de óile, duniyar insán beggún kotol goijjé fán, hédun guná óibo. Uggúa insánore basaiyé de óile kotolottún, uggúa insánor hayat basaiyé de, fura insánor nofsore basaiyé fán, edún sóob faibo. Allaye Kuranor mazé hoiyé, "من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا." Ibne Kathir rahmatullahi alaihi hoódde, "من سفك دم مسلم", uggúa maincé musolmanor nofsore kotol goijjé de óile, "فكأنما استحل دماء الناس جميعا." Duniyar insán beggúnor de asé domor íbaye ki goijjé fán, halal buziyaré kotol goijjé fán, hédun bettú guná óibo, la hawla wala quwwata illa billah. Toi Allaye musolmanor domore haram goijjé, ekzonor kúnore arekzonor uore haram goijjé, ar bade añára halal buzi de óile, ze honó uggúa maincé ar uggúa insánore basaiyé, Allah tabaraka wa taalaye manúic íbare, hé, fura insánore, fura insánor nofsore, zedún insán asé, inor nofsore ehya goijjé fán, basaiyé fán, edún sóob dibo Allah tabaraka wa taala. Héndilla mortaba. Hétolla Allah hoódde, "ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون." Ikhwani, ki fúna zar, ki fúna zar, la hawla wala quwwata illa billah. Ó báiyain, uggúa maincé ar uggúa maincóre kotol goijjé de yawmal qiyama. Rosul hoódde, "يجي المقتول بالقاتل يوم القيامة ناصيته ورأسه في يده وأدواجه تشخب دما يقول يا رب قتلني حتى يدنيه من العرش." Íba Tirmizir maze asé de hádis. E katelore yawmal qiyama maktule loiyaré áte thénge hane cíñge dóri Allar hañsé gosá dibo, "Ó Allah, more íte kotol goijjé de." Íte kotol goijjé de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, e katel íbaye jannator hawa dóna faibo hoódde. E jannator hawa, bicí duróttun, 70,000 mail duróttun, مسيرة 70 خريفا, 70 bosóror rastattún hé duré jonnotor kúcbu fa. E katil zibá ye, eggúa musolmanore kotol goijjé, eggúa nofsore kotol goijjé, ibá ye no faibó hoddé. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam e nizor ummotore bicí taakid gorí boyan goijjé, لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله إلا بإحدى ثلاث. Allar nobi hoódde, honódin uggúa musolmanor uore ar uggúa musolmanore kotol gorá halal no, halal no, bilkul halal no, haram. إلا بإحدى ثلاث, tinnán cizolla, tinnán cizor sobobe kotol gorí fare, hín añára tuáñralla no, hín musolmanor azalla. Zena goijjé de óile, uggúa manúic murtad ói giyé goi de óile, hé? Kotol goijjé de óile, kesas or maze, hín musolmanor aza ókkolor cán, añí tuñí no. Allah hoódde, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Ó Allah, ar uggúa muminore kotol goijjé de óile, mutaammid, hámaha zaiyóre kotol goijjé goi. Ítare ducmoni gorí, lorai, hárir hárir gorí hánna. Manúic íbar jaza ki? Jahannam. Allah hoódde, فجزاؤه جهنم خالدا فيها, hámica hámica tákibo. وغضب الله عليه, Allah bicí naraz óibo manúic íbare. ولعنه, Allahr laanot hámica. وأعد له عذابا عظيما, Allah dhoóñr azab raikké ítalla buli aré. Dhoóñr azab raikké. Hétolla ikhwani, bout manúic ókkol asé, ar uggúa musolmanore kotol goittó no báfe. Ar hodún manúic asé, nizor nofsore nize kotol goittó no báfe. لا إله إلا الله. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, من قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يتوجأ بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا، خالدا مخلدا فيها أبدا. ومن قتل نفسه بسم فسمه في يده يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. ومن تردى من جبل فقتل نفسه فهو يتردى في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. إخواني وأحبابي الكرام, hádis ibá ekkán onora kéyal gorí sóna. Ibá yó Tirmizi wagarar mazé asé de hádis, لا حول ولا قوة إلا بالله, hottór azab só. Honó uggúa maincé nizor nofsore luwa loi kotol goijjé de óile, ibá yó luwa mari mari yomul kiyama feçar mazé uçíbo de. Bic háiyore zodi manúic ibá yó moijjé de óile, yomul kiyama bic loi bic hái hái uçíbo de. Honó uggúa maincé dhoóñr usa zagattún goijjai foriyore mori giyé goi de óile, e goijjai goijjai jahannamot zaibo de. Nizor nofsore nize kotol goijjé de óile. Há, ar zonore kotol goijjé de óile kiyólla? Nofs ziyán Allah añáráre diyé, yián añár no, yiánor malik añí no. Hétolla ó báiyain, ze honó zagar mazé, ze honó decor mazé kotol kotoli óibo, eçé dec yián cánti no tákibo. Uggúa musolmanore kotol goron mani fura mujtamare kotol goron, fura somajore taaddi goron, fura somajor uore hamla goron. لا إله إلا الله. Ze honó ki uggúa insanore kotol goijjé, manúic íba Allah naraz ói giyé. لا إله إلا الله. Ze honó uggúa maincé uggúa musolmanore kotol goijjé, manúic íballa buli jahannam wajib ói giyé goi. Kotol goron yián kebira, yián de fasad, decor ocanti gorí goron, coriyotor mukhalafot goron, Allah ar Allar Rosulor mukhalafot goron, musolmanor bútore ocanti félai don, Allar zominor maze fasad goron, yián de haram. Ó báiyain, ogoror Allah ogoror billa ói giyé goi, ar zonor gór duar ói giyé goi, héçe fathafati, héçe dhai-dhai, héçe hoziya, héçe fasad, hoçé zaitam. Onorattú no bol asé de en goror. Ar hodún miskin ókkol, gorib ókkol asé de, komor bútore yetim asé, rari beçiyain asé, bura manúic asé, abriya asé, iín hoçé zaibo? Iínolla sinta báfana goror né? Tuáñrar zoriya itarar uore nuksan aiyé de óile, iín beggúnor zimma tuáñrattú lowa foribó yomul kiyama. Beci deri no, bol ín deri no tákibo, kuwot ín deri no tákibo, cókti ín deri no tákibo, zaiba goi, giyé goi de no ni, añára zaiyum boi, engori fasad gorí kiyá duniyattú zaitam, ocanti gorí kiyá duniyattú zaitam. Allah tabaraka wa taala añáráre buzíbolla toufik douk. Añáráre Allah tabaraka wa taala akól estemal goríbolla toufik douk. Ó báiyain, cúndor gorí Allar hañsé touba goró. Ze fasador maze asó, ettú ruju óibolla kucíc goró. Ocantir maze asó, ocantittú ruju óibolla kucíc goró. Manúic ókkolore ocanti no goijjó. Decor kanunor mukhalafot no goijjó. Ze decor maze asó, e decor maze cántir sáñte tákibolla, manúic ókkolore adoror maze goríbolla kucíc goró. Kanunor ehteram goró. Ze manúic ókkole añáráre modot sodot gorér, itarar hañsé añárar háraf nam no foóñsibolla buli añára kucíc goró. Allah añára onora beggúnore hefazot gorouk. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.